bongni uddog bai khe chwng tini oro Golaghati community hall o chwng tini oro kaisa panda othoba jogdan sobha joining khlaijaknai chwng tini oro onekta podre pod party ni phainai tini o jaga chwng tini o chini Bharatiya Janata Party o oro jogdan khlainai phai. Belai khe kha tongthokjak o jaga o chini Tripura ni Mukhyamantri chini Doctor Professor chini Manik Saha chini Mukhyamantri phai sopaijak. Aboni bisingo chini party ni, chini Tripura Pradesh ni party ni, chini BJP party ni president chini takhuk okra Rajib Bhattacharya phai sopaijak. Hingke kwbangmani chini mondol theke chini district theke oro phai sopaijak. Tamni hingke chwng tini o nugo, o situation mane o jorao chini bwskango 2026 salo je ADC vote tongo, a vote no chongmari no rwgwi no tini kwbangma party ni borok no tini chwng tini oro jogdan ba joining khlaijagwi tongo. Belai khe kha tongthogo tamni hwnba khe Bharat borsho o je jabo Narendra Modi ni je bini uansukma bini disa bai je khlaijak tongmani chini Tripura habo haino chini 19 dopha Bharatiya halam ni chini 12 lokho borok ni je kwpal hamnani thangkha hingke chwng tini Bharatiya Janata Party o podo bubar chwng phainai chini tribal rok je chini jonojati rok chini kungthai borok ni uddar wngnani bagwi kwpal hamnani bagwi no chini chwng tini chini Sipaijala district ni chini Golaghati ni bisingo chwng tini o jaga o jogdan sobha othoba tini jogdan khlaijak tongo. Aboni bagwi belai kheno kha tongthogo chini oro joto phainai rokno. Oro wngkha tamni hingkhe oro chini Golaghati o hingkhe jonojati tei jati rokni area, bo wngkha chini borok simi ya. Oro bini tamni chini jonojati simi ya. O jaga chini Tripura ni basinda chini kwbangma podre pod jat rok bo haino oro phai o chwng tini oro mo wngkha kaisa center, Golaghati ni, sotro Golaghati ni kaisa center jaga ni bagwi oro podre pod jaga ni phai tamni hingkhe oro chwng tini o jaga mukhyamantri, Tripura ni mukhyamantri phai tongo, party ni president phai tongo hinwi kwbangma podre pod jati rok phai oro. Aboni bagwi chini, tini bagwi sob theke chini nangmani hingkhe chini jonojati rokni bagwi chwng tini oro program khlai. Hambai.